Ta la ilitum an arni keso seta hedi khei longri kachinghon ajoine. Lapen khei longri ilitum kecheraikom nangji pu ajoine. Ilitum ladak ko-an lone armu an arni keso sitame chejenglo. Chejengsi an arni keso Diphu rongsopi angthum angkep an asonsi ilitum chejenglo. Lasi chetongtelang atum lapen ke nangkedundelang lapen lason aning kavelang atum an sitame ilitum Karbi khei longri jok nangji pulote ilitum chepedukdun nangji lapen cheraikomdun nangji, keche kebe aso ilitum aphan ko-an lone nangdongthip lapen nangdongthor an ilitum non chetheklonglo. Nahok api le dam sitame ili Karbi Anglong le Karbi atum abangsi e-ok chekomrom. Lapen ili abangsi here thumeme an lapuson angdeng non ilitum along nangle-etlo. Lasi nanglitum kamatha, nanglitum prekjam prekjam atum kamatha koson ma. Si non la an armu ke-ong kachejeng angbong nanglitum theklonglo. Arnisi 20 tarik arni, la 20 tarik arni nanglitum kadokave ta theklonglo an armu ke-ong. Lake komatne abangsi tangka gari gari yapji aphan kedam kevangji aphan sitame tangka poisa nang supply si ba nangpisi meeting nangdunnoi lapen nangtum nangdunnoi. Netum an nangpachopo, ok an nangpachopo, tangka maha nangpipo lapen gari bhara kadokave netum nangpipo pu nangkechak pen le kadokave kedun ke laso armu kachejengdun, so rally, mass rally kedun kalilo lapen kachejengdun kalilo. Lasi emethang methang chongdat chotelo, din hajira chongdat chot atumsi halabangso armu kachejeng along, halabangso protest along kadokave chetongdunlo pen dunlo. Si halaso protest along kachingridun, kachetongdun atum an ke methang methang apocket kecho kejunji aphan sitame chongdat chotelo, methang methang ahem pen cheponsi alanglitum dunlo. Lasi hadak armu chejengdunlo, an arni keso sitame, ang-iri sitame halatum chepeduklo, methang khei Karbi longri jok nangji pu. Lasi pini avideo ke la-an henlo.